Mae'r archifa a'r casgliadau arbennig yn ganolfan ymchwil bwysig, yn archifdy cydnabyddedig ac yn rhan hanfodol o ymrwymiad y Brifysgol i ddiwylliant, iaith a hanes Cymru. Rydym yn gyfrifol am archifa a deunydd printiedig prin sy'n cael ei wahaniaethu oddi wrth stoc cyffredin y llyfrgell ac sy'n derbyn triniaeth arbennig o safbwynt storio, catalogio, ymgynghori a chadwraeth. Rydym yn darparu gwasanaeth i fyfyrwyr a staff, ond hefyd yn gwasanaethu'r gymuned ehangach ac mae'n casgliadau gwych yn denu ymchwilwyr o bell ac agos. Mae cyfnodion hanesyddol Prifysgol Bangor yn ein gofal. Cofrestru myfyrwyr, lluniau, adroddiadau, cofnodion, cynlluniau a llawer mwy sy'n dyddio nôl i 1884, blwyddyn sefydlu'r Prifysgol. Ond rydym hefyd yn gyfalu am gofnodion yn ymwneud â sefydliadau addysgiadol eraill ym Mangor, megis St Mary's a Choleg y Normal. Ar hyd y blynyddoedd, rydym wedi casglu amrywiaeth eang o archifau, y mwyafrif ohonynt yn ymwneud â Bangor a'r ardal, Gwynedd a Môn. Mae gennym nifer fawr o gasgliadau stadau tirog yng Ngogledd Cymru, megis Castell Penrhyn ar gyrion dinas Bangor, Neuadd Mostyn yn Sir y Fflint, a Phlas Newydd y Môn. Am ganrifoedd lawer, mae'r ystadau hyn wedi chwarae rhan bwysig y mywyd Cymru ac wedi cael dylanwad uniongyrchol ar wneithuriad y genedl. Mae'r casgliadau o bwysigrwydd cenedlaethol ac weithiau rhyngwladol ac yn cael ei defnyddio'n helaeth gan myfyrwyr Prifysgol Bangor a defnyddwyr allanol fel ei gilydd. Wrth gwrs, mae dogfennau fel rentals, mapiau ac arolygon sy'n gyffredin iawn yn y casgliadau stadau hefyd yn darparu gwybodaeth werthfawr ar gyfer ychyddwyr a haneswyr lleol. Yn aml mae'r casgliadau yn cynnwys cyfres neu rediad di-dor o gofnodion sy'n pontio canrifoedd. Casgliadau arbennig allweddol eraill yng ngofal Prifysgol Bangor mewn meysydd ymchwil eraill yw papurau llenyddol megis rhain perthyn i'r beirdd Cynan, Hedd Wyn ac Arys Tomos a'r dramodydd o Lerpwl Alun Owen. Casgliadau swyddfeydd cyfreithwyr lleol megis Carter Vincent a Ffordd yr Aur, a phapurau arbenigwyr Celtaidd fel yr athro John Morris Jones, Sir Ifor Williams a Rachel Bromwich. A chyfnodion bwrdeistref Bwymarus y Môn sy'n dyddio o'r ail ganrif ar 15 hyd yr 20fed ganrif ac yn cynnwys cofrestru etholwyr, rholiau sesiwn chwarter a chyfnodion cleddidigaethau. Hefyd mae gennym ein casgliad cyffredinol o lawysgrifau Bangor. Dyma gasgliad o lawysgrifau sydd gyda'i gilydd yn creu adnodd bwysig sy'n cyffwrdd ag ystod eang o bynciau fel addysg, darlledu, cerddoriaeth, gwleidyddiaeth, amaethyddiaeth, crefydd a chymrealltyd ac sy'n dyddio o'r 12fed ganrif hyd heddiw. Mae gwybodaeth am ein casgliadau ar gael ar ein catalog ar-lein Cam Fyw ac ar wefannau eraill, yn benodol Archifau Cymru ac Archives Hub. Gall ymchwilwyr sy'n ymweld â'r adran hefyd chwilota drwy ein casgliadau mewn ffyrdd mwy traddodiadol drwy ddefnyddio'r mynegai cardiau a'r catalogau papur. Dewch draw i'n gweld, pwy a wyr byddwch chi o hyd iddo.